اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Оьзлени сюймеклиги гьашыкълыкъ болгъан булар деп айта бек. Гьали къара. Шо саялы оьлме къабул. Бирев де оьзлени уьстюне гелип власть алгъанны сюймеген. Намусуна тиеген затны да гётермей болгъан. Шо саялы жанын берме тюше буса да, гьали нечикдир адамлар, не айтсанг да гётереген болгъан адамлар. Олар ёкъ. Сёз айтдынгмы, ону къайтармакъ ёкъ дей. Ответ этди. Пример гелтирейик огъар, хабарлар. Живой пример эсгерсек арив бола. Къара. جلس عمرو بن هند ملك الحيرة لندمائه. Гьират деген ерни пачасы олтургъан оьзюню уллулары булан, тюбюндеги замлары булан. Ва сорагъан бу къырыйындагъы адамлагъа: «Араплардан мени анама къуллукъ этме сюймес йимик адам бармы?» — деген. Гьали арапланы шо оьктемлигин сындырма сюе. Бакъ, оьктем, гьали о айта чы, олар биревге де унижаться этме сюймей деп. Олар айтгъан: «Бар», — деген. «Шу Умму Амру деген къатын гиши бар», — деген. Амруну анасы, Амруну анасы деген. То есть о къатын Кулсум болгъан аты. Шо нечакъы не этсенг де, ялынмакъ ёкъ зат деген, шо къатынны ялындырып болмайсан. Гьа, бу пача. Яхшы, алайса деп, пача чакъыра, шо ялынмас сагъа деген адамны чакъыра, шо къатын гишини. Баягъы къырыйында бирев булан сёйлеше бу. Гелген заманда бу пача оьзюню анасына айта. Стол салгъан чы ашамагъа, оьзюню анасына айта. Шо къатын гелип олтургъан заманда шогъар айтарсан, шо бош къапны магъа бер деп айтарсан деген. Просто бош къапны магъа бер деп. Баягъы пачаны анасы Кулсумгъа айта: «Я, шо бош къапны магъа бер, — дей, — сени къырыйынгдагъы». О къатын гиши не айта билемисен? «لتقم صاحبة الحاجة إلى حاجتها», — деген. Кимни къуллугъу бар буса, шогъар шо туруп алсын деген. Берип къойса бола чы. Гьали о англагъан, о акцентден англагъандыр да нечик сёйлегенин. Гьажат еси оьзю туруп гьажатын алсын деген. О къатын гиши къайтарып, баягъы пачаны анасы, янгыдан, янгыдан огъар: «Я, шону бер деп айтаман сагъа», — деген. Баягъы къонакъда турсан деген йимик. О заман о къатын гиши къычырып йиберген. Амруну анасы. Амруну анасы аты Лайла болгъан. «Ва зуллагь, не тёбенликдир», — деген. «Мени бу ерде мысгъыллама айланамысан», — деген. «Магъа тёбенлик», — деген. Бу ерде уланы, уланы булан бирче гелген о къатын гиши. Анасына не болуп къалды деп, уланы да чабып гелген. Уланы да бирден бир ачувлана: «Ма, мени анамны сиз эсгик этме айланамысыз?» Къарап, уланы не эте? Шо къылычны гёрюп, къылычны гёрюп илинген. Алып шо къылычны шо пачаны уруп, ерине ойтура. Муна шо аз зат саялы, айта чы, аз зат саялы оьлме къабул. Уруп пачаны башын гесе деп айта. ونادى في بني ثعلب. Сонг оьзюню, арап бар чы, оьзюню адамларын жыя дав этмеге шо пачагъа къаршы. Шо аз затда муна уллу дав бола. Айтма да айта назмуда: «بأي مشيئة عمرو بن هند». Гьиндни уланы Амр пача неден сююнюп мени мысгъыллама айлана дей. Гьа, сен шолай бизге къоркъута, аз-аз, аз-аз этип, гьар затны, гьали ону этсе, ону да эте, ону этсе, ону да эте деп тергеген кюй бар чы адамны. Гьали ону этдирип, башгъа затны да этдирме сюе деп, итог англагъан. Шолай. Дагъы да бешинчиси. الوفاء بالعهد وحبهم للصراحة. Дагъы да арапланы айтылгъан хасиятлары: сёзюнде табылмакъны бек сюе болгъан. Ва айтагъан затын ясно, герти кюйде. Ялгъан бек эрши зат болгъан, ялгъан. Гьали ялгъан бир затгъа да багъаламай тюгюлмю? Бусурманлар буса да, шунча ислам дин ялгъандан гери ургъан буса да, муъмин адам ялгъан айтмас деп айтса да, ялгъанны рагьат гёре. Араплар ялгъанны совсем ювукъ этмей болгъан. Гьали шу дарсда охума да охудукъ. Лап да яман ялгъанчы адам недир? Сагъа сёйлейген заманда герти, герти оьзюню юрегинде бар затны айтагъан болуп айта, сен де огъар, вагь, гертини айтагъан бугъай деп жавап бересен. Лап да ялгъанны уллу гюнагь тайпасы дей шо. Сени довериянга гирип, сени инандырып, сагъа да герти айтаман деп сёйлеп, шо лап ялгъанны уллу тайпасы. Уллу гюнагь болагъан. О саялы ислам дин гелген заманда просто иман шагьадат гелтирген адам бусурман бола болгъан. Огъар доказать эт, тергеп къарайыкъ, сен болдунгму, болмадынгмы, о зат ёкъ. Сен балики лицемерсен, Аллагь сакъласын. Гелип арабызгъа гирип бир зат этип къоюп боласан, тюгюлмю? Шу сёз битди. Айтдымы ла илагьа иллаллагь? Шогъар полный как бусурман адамгъа йимик инанып къоя. Нечик огъар уверенность тарыкъ, парахатлыкъ тарыкъ, ону ягъындан инанмакъ учун шогъар. Муна шо ла илагьа иллаллагь деген сёзге инана болгъан. Да. Ялгъан айтмай. Ялгъан айтмай. Капир буса капирмен дей. Инанмайман дей. Огъар хабар, огъар далил. Гьали историяда гележек бизге. Аби Суфьян деп хабары бар. Капирлени башын тутагъан адам болгъан. Артда бусурман болгъан бу. Бу Эфиопиягъа баргъан заманда огъар сорагъанда Геракл: «Мугьаммад нечик адамдыр шонда? Сизде Мугьаммад деп адам бар деп айта. Нечик адамдыр?» — деп сорагъан заманда, бар затны бар кюйде айтгъан. Ол асил адам, герти адам, яхшы адам, яшдан берли бир де ялгъан, осал затны гёрмегенбиз дей бу. Бар затны айтгъан. Сонг бу айта, Абу Суфьян: «Лавлал гьаяу мин ан яъсиру алайя казибан». Мен ялгъан айтды деген хабар болмагъан эди буса деген, мен ялгъан айтар эдим деген шу ерде. Учулап, гьали къара, лап пайхаммаргъа къаршы ябушагъан адам бар. О ерде ялгъан айтса, о бусурманланы оьзлеге гелген, бу защита этме сююп бусурманлар баргъан эди чи онда. Олар барын да оьлтюрме бола, ялгъан айтып къойса. Не? Шу ерде герти затны айта. Нечакъы Мугьаммад булан дав эте буса да, сюймей буса да, герти затны айта. Къара, гьали буса нечик ялгъан айта адамлар. Эки къурдашны бир-бири булан ябушдурмакъ учун ялгъан айта. А динибизде эки къурдашны, къардашны, эр-къатынны къыйышдырмакъ учун, маслагьат болмакъ учун, даже, я, сени о сюе о деп ялгъан айтсанг не ярай дей. Макътайгъан ерин айтып, сёгеген ерин айтмай. Макътамай буса да макътай деп айтып, ярай деп айта. Гьали не эте адамлар? Маслагьат этмек учун ялгъан айтмай, бир-бирине эришдирмек учун ялгъан айта. Муна шолай балагьгъа гелгенбиз гьали. Бири-бири булан ябушдурмакъ учун ялгъан айта. Гёрдюгюз, бар да бу хабар. Дагъы да сёзюнде табулмакъ, гьатта, гьали бола чы бирев, мен билмей эдим, адамлар этип къойгъан да бола чы. Шу гёзю булан бир азына орам этип къойса да, яда къолу булан шулай этип къойса да, шу уллу хыянатлыкъгъа санала болгъан. Шу этген орам мисалы оьлтюре болгъан. Сен сёзюнде табулмадынг деп. Шу таман шо болгъан. Шуну жанын чыгъарып тюгюл эсе токътамай болгъан. Битди. Я мен билмей эдим, оьтмей. Гёремисен? Хыянатлыкъ деген зат эрши гёрюне болгъан бек. Эгер айтса, бир капир адам айтса, шу мени защитама гирди шу адам деп айтса, бир адам да, шу адамны уважать этеген адам бар, шогъар бирев де тиймей болгъан. Нечакъы оьзлени инжитген адам буса да, шогъар тиймегиз. Шу мени янымда тургъан чакъы заман десе, тиймей. Гьали буса чоласы бу ерде яшыртгъын буса да, шу абурун сакъламакъ учун тиймей болгъан. Гючлю страховка болгъан шолай. Эгер шу адамгъа тийип къойса да, мен танымайман, о адам гелип мени защитама гире. Мен аламан чы. Шогъар бирев тийип къойса, шо саялы, валлагь, тайпабыз къырылып бите буса да, мен дав эте болгъанман. Неге, гьали огъар тийген де тюгюл, иш мени сёзюмню ер этди, мени еримни халкъ. Шо сёзюн ер этген саялы дав эте болгъанман. Савлай тухум къырылып битсе де, токътамай дей. Болгъан, шо из ари болгъан. Гьатта ислам дин «لعن الله من آوى محدثا» деген. Динибиз ким шолай яман затны этип яшырса, Аллагьны налаты болсун шогъар деген. Яман затны этген адам сени гелип тюбюнге гирип яшынма ихтияр ёкъ. О гьакъын алма тарыкъ. Гьали къарагъыз, бек ажайып хабар. Олар сёзюнде табылмакъгъа бек ажайып хабар. إن الحارث بن عباد قاد قبائل بكر لقتال تغلب. Гьарис деген гиши бир Бакр деген тухум-тайпаны башын тутуп, Тагълаб деген башгъа тухумдан дав эте. Англаймысыз? Гьарис деген гиши башгъа тухумдан дав эте. О тухумну ичинде оланы командири Мугьалгьал деп аты бар. Командири Мугьалгьал. Шо Мугьалгьал бу тухумну башын тутгъан адамны уланын оьлтюрген. Оланы командири бу командирни уланын оьлтюрген. Баягъы шо Мугьалгьалны командирин тутгъан о Гьарис. Но танымай болгъан о командирин, биле, бетге-бет танымай болгъан, эшитсе тюгюл атын танымай. Тутгъанда огъар айта, Мугьалгьалгъа айта. Шо сизин командиригиз, атын билмей чи ону. Шо къайда экенин айтсанг магъа, сени йиберемен, дей. Сени йиберемен сени, дей. Оьзю чю командир. Бу заман айта, йиберемисен, дей, йиберемен. Сёзюнге табуламысан, дей, табуламан, дей. Шо аскерни командири менмен деген. Оьзю чю оьлтюрген адам. Ялгъан айтып да бола эди чи. Вагь, менмен деди. Шо заман айтгъан, бар гетди. Уланын оьлтюрген буса да, шо ялгъан айтмады чы шо ерде. Йиберди, бар гетди. Къайда барады? Сонг да. Булай бирдагъы хабарлар, дагъы да кёп хабарлар бар эсгерген мунда. أن النعمان بن المنذر خاف على نفسه من كسرى. Кисра деген пача бир адамны, сени, масала, къызынгны бер деп айта. Къатынлыкъгъа. Бермеген бу. Бу айта, бермеймен, неге беремен сагъа къызымны? Баягъы къоркъгъан, къызын бермеген саялы, гьали пача оьзюню оьлтюрер деп къоркъгъан бу. Не эте дагъы, оьзю къоркъуп, пачаны оьзю оьлтюрюп къойма сюе бу. Къылычларын, гьар бир затын да ёлдашын да къоюп бу, Гьанит деген адамны, Кисраны оьлтюрме бара оьзю. Оьзюню оьлтюргенче, оьзю оьлтюрюп къойма сюе. Баягъы олар болмагъандыр да, пачагъа ювукъ болуп, пача муну оьлтюре. Сонг муну баягъы гьар бир затын къойгъан эди чи бирев де бу. Огъар йибере. О адамны артындан йибере. Шо Нуъман сен де къойгъан затланы барын да магъа бер деп. فأبى. О шо ёлдашы да бар чы. Оьлдю, оьлдю къурдашым да деп, ону затларын огъар берип къоймай. Оьлген сонг гьар бир затын алмакъ да бир эсгиклик болгъандыр огъар, пачагъа неге тарыкъ ону затлары? Бар затын эл чыгъарып алса, эсгиклик. О айтгъан, бермеймен деген. Гьали нечик бола, къурдаш оьлген сонг, гьалиги заманда, оьлдю, оьлдю деп, унутуп къалай этип. Гьа? Оьзюн де оьлтюрме бола, бермеймен. Жыйып оьзю, فسير إليه كسرى جيشا لقتاله дей. Бу Кисра деген пача йибере огъар, аскер йибере, оьлтюрмеге ону. Адамлар йибере. Бу Гьанит де халкъын жыя дав этмеге. Энни шолай аз буса да кёп аскер болмагъан олар, аз буса да бек де болгъан. Шу нечик бола, 1000 адамдан 300 адам гючлю бола, жанын берме гьазир буса. 1000 адам гьариси къайда яшынайыкъ деп къоркъуп тура буса, гючю болмай чы. Оьлме къоркъмайгъан. Чыгъа бу. Айтды чы, даже гёрдюнг чю. Ят адам саялы да чыгъа бу. Под защита гелген магъа шо деп. Ят адам саялы да чыгъа бу. Гьали геле бугъар аскер. Бу жыя оьзюню адамларын, къара. Биле алгъан заманда оьлтюрдю ону. Башгъа бу оьзю барып дав этмей чи. Оьзюгер геле дегенде, бу затны берип къойгъан буса бола эди. Не? Бермей. Жыйып халкъына айта. Насигьат этип айта халкъына. يا معشر بكر, гьей Бакр тухум деп айта. Бир оьзюню тухуму, масала, Гаджиев тухум деп айтагъан йимик тухум. هالك معذور خير من ناج فرور. Оьзюнден ихтиярсыз, оьзюню гючю чатмай оьлген адам яхшыдыр деген, къачып къутулгъан адамдан деген. إن الحذر لا ينجي من القدر деген. Къачгъан булан деген, Аллагьны оьлме языву бар буса бизге шунда деген, къачгъан булан къутулмай деген. Къара, бир динде бар затмы? Биле алгъан динде де шолай чы. Къайда къачсанг да, оьлюм язылгъан буса, оьлюм. وإن الصبر, сабурлукъ этсе адам, оьтмекни себеплери сабурлукъ этмек деген. المنية ولا الدنية деген. Оьлейик деген, амма эсгик болмайыкъ деген халкъ. Къарагъыз. استقبال الموت خير من, оьлюмге оьзюнг бармакъ деген, оьлюмге. яхшы бир оьлюмден къача туруп, артына гелип оьлтюргенче деген. الطعن في سائر النخور деген. Копьё булан яда окъ булан, хынжал булан тамагъынга ургъан яхшыдыр деген, аркъангъа яда гётюнге ургъунча деген. يا آل بكر деген, гьей Али Бакр деген. قاتلوا فما من المنايا بد. Дав этигиз, оьлмесек всё равно кюй ёкъ дей бу. Субгьаналлагь. Оьлюм. Гьали биз бусурманлар да болуп, женнетге барагъаныбызны да биле туруп тюгюлмю, жагьаннемге барабыз гюнагьлар этсек деп, шону да биле туруп, даим яшайгъан адамлар йимик яшама къарайбыз шунда тюгюлмю? Ахыратны да унутуп. Гёресен, булар башгъа женнетни де билмей, онда жагьаннемни де билмей, дин гелгинче алдын чы. Гетмеге гьазир. Валлагьи, къарасанг дей, واستطاع بنو بكر, шу Бану Бакр тайпа дей, шу أن يهزموا الفرس في موقع ذي قار дей. Ферслер лап айтылгъанлар болгъан чы, савуту, гьар заты, адамы. Шоланы оьтген дей шу тайпа халкъ дей. Бираз къолай болгъан буса ярай, сен айтгъанлай. بسبب هذا الرجل الذي احتقر حياة الصغار. Оьзлер эсгикликни сюймемеклигинден дей, шу оьлюмден къоркъмайгъанлыгъындан къоркъа болгъандыр дагъы булардан халкъ. Шолай оьтген деп айта. Яхшы, гьали, иншааллагь, гелеген бёлюк сабурлукъ على المكاره. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.